at any time feel that our broadcasts are biased, offensive, and are falling outside professional broadcasting standards, you can lodge a complaint to the following address: The Complaints Officer, Rainbow TV, Area 47, Sector 5, 304 Dzalanyama Road, PO Box 2211, Lilongwe, Malawi. Telephone 01761 100 or 0999 194 86. Rainbow Television. The moment of truth has come. Nambalala atengesa mama. Ife kwathu ndikuonera. Apirana kuba hayamba kuundula mama. Limbikani muyaluke. Kilala chuma muketula na bale. Ife sitikulelezani. Programu ina yakatsukuza pano pa Rainbow Television. Ine ndi Kenford Ndima, ndi mnzanga Robert Edward. Iyi ndi programu imene timakhala tikuyankhula zinthu zimene zikuchitika mdziko la Malawi, kuzifotokoza mmene zilili. Ena atachapachapa uko, ife pano timatsukuluza kuti dziyere nkuyanika. Pano timakamba kuti munthu amene zimene timamukambira pano, zimene timakamba pano zimamuyipira, munthu ameneyo azifufuze bwinobwino, azichitenso searching. Komanso pano sikuti timakana anthu kumati dzudzula, ayi. Anthu amatoza za ena amatochita tagi kuti ali ndapaka amatifikisa kuzipani, ena amona ngati timadana nawo. Koma ngati umachita zinthu zimene sizikomera Malawi, ne program inoyo mudzimva kuwawa usati masewera. Chabwino. Koma ngati umachita zinthu zabwino, iyayi, Malawi ndibwezera ife kuloko, we all are allegiance to Malawi. Yeah, koma muli bwinobwino. Awo, chabwino. Kodi dzulo kamakula chikukambo? Yeah, inu muli bwino. Okay. Dzulo panali mkumano lachitatu, Misa Malawi leadership komanso mlangizi wa boma wa zamalamulo, Attorney General Thabo Chakaka Nyirenda. Mkumanowu umabwera kutsatira kumangidwa komanso kupangidwa release kwa mtolankhani Gregory Gondwe. How do you take it? What zimene ndikumva zakuti kumkumanoku Attorney General apepesa. Zimenezo maripoti sakusonyeza kuti koma kumbali naye iwo kuthirira ndemanga, sanafune kuyankhula kwambiri, ndipo nkhani yopepesayo sanayitchule komwe. That's why ndikuti akuti apepesa, okay? That's what is coming out. Ife kunalibe meeting imo, komana ineyo chimene ndikanakonda ndakakhala iwo Attorney General ndikupepesa iwo okha, kaya kulemba kalata, kaya kutani, because we have seen mabungwe aboma kulemba kalata kuwauza mtundu wa Malawi stand yawo komanso kuti akupanga chani. We have seen the Malawi Human Rights Commission. This is a commission. We have seen imene imaona nkhani za ufulu mdziko muno. Yatulusa kalata and yanena kuti nkhani we are commencing investigation, okay, kuonetsa kugumudwa kenaka ndikuyikapo Our international bodies ayankhula. My international bodies ayankhulapo. So the question is, ngati Attorney General apepesa, bwanji iwowo sadayankhule mpaka mwapawo kuti apepesa? Komanso Robert Edward, kodi zizitengera kuti fa amadziwa zimene amachita, zizitengera kuti kumaliziro anyule kenaka kumabwera kuti tipepese? Chifukwa media freedom ndi chinthu chimodzi chimene chimaonetsa dziko kuti how matured ali. Number one, number one, Attorney General amene ali panopa, kuti mwafunse kuti kodi ndino Attorney General namba chingati, akuza kuti ndi Attorney General number one. Akuwuzani kuti ndine Attorney General namba, ndekuti kunabwera anthu kumbuyo pamene alinso ma Attorney General. Just within Tonse Alliance, olotangoti tinene kuti inuyo ndino Attorney General namba chani mulamuliro wa Achakwera, sangasowanitu. You be number two, meaning kuti there was someone else there, okay? So mulamuliro wa democracy zinthu zimakhala zosiyana. Wina akagwira akazoti kasemphana maganizo kakatani ndi malo kuti sikuti munthu ukakhala pamenepo pakalekale. Now but Kunali anthu ana, they were there. Panopa kulo ndimati former attorney general kakutani koko, former or president amaka. So being there, to me ndimagaza kuti nkhani ngati iyi, chifukwa kuko ananyula, anakalanya, anapanga zinthu zosasangalatsa even UK or US government. So komanso apepesa. Ineyo Robert Edward ndimaona ngati kuti nkhani ikhale yokuti kodi nkhani imene inapangidwa publish ndi a Platform for Investigative Journalism inali yabodza? Choyambirira ikhale pamenepo, chifukwa ngati anapanga publish nkhani yabodza, nkhani izi yokukhudza fa nkhani yochokera kwa Zuneth Sattar. Ngati inali yabodza, inali tu nkhani zokhudza defamation, misinformation, kwatengera ku court, because Attorney General amazidziwa zimenezi. Sinali nkhani ine timo tisamafika ukokana kokana kuchokerana ulemu. And look at this now, akukamba kuti kumeneko Attorney General, mlangizi wa boma, alino waonetsa commitment yokuti apange review some archaic laws, malamulo achikalekale, nkhani imene timakhala tikuyankhula nthawi ndi nthawi. Okay, this is what I wanted to say. Ineyo kuti munthu azinthu zoti Attorney General wanena kuti ati achita review, adapereka commitment mwakuti mwakuti, to me it's neither here nor there. To me zikungondipherezera zimene anthu akuyankhula kuti mboma lakonse people speak beautifully, anthu amalankhula mokongola kwambiri. Cosmetic. Cosmetic. This is an example, because this is not the first time imene munthu wamangidwa mdziko muno under leader of the house nyumba komanso nduna zamasewero auti kodi apapatu zimene zachitika apazi, inunso mukuzotikhulupirira kuti this is an isolated case, palibe amene anachitapo zimenezo? Of course, amalankhula in the context of ma journalists. But yes, but when he was the Minister of Homeland Security, in charge of Operation Samba, anamajaa Walibasi. Okay, Mzungu. We have Walibaso Mzungu. Yes. We have political activist Bon Kalindo anamangidwa because of the same law. Laws. Now, ndiye ndifuna ndingokubwezeretsa mbuyo Malawi. Mukumbukira mwana anayankhula abomawa anamanga Bon Kalindo because of lamulo lija kuti protected names and chanjalos. Do you know what they said? This government, we are going to review. We are committed. Manu amene yoteteza. Okay? Pangopita miyezi, ndi miyezi ngati imene yadutsa since a Bon Kalindo anamanga? Ndiyochepa. Now people Gombe being arrested. C is another person. Attorney General. No, we are committed. We will review. This is the song. Iyi ndi nyimbo imene anthu amayimba. To me, I'm not convinced. I cannot be convinced. Komano kumaliziro kubomako nkumadzafuna kupanga pretend ngati kuti everything is fine, osane. Pamakhala ngati pakuchitika ngati kapena testing the waters kuti tatiyeni anthu adzichani, tatiyeni kuti amene ibati tapita ndimakamanga, tikamanga, are you sure? Tikamangani, ndiye tikakamanga chione kuti apani chani. Basi kumakhala pe wawino nkumonera takusiyana wewe ano mpaka gospel kazako ndithu kurusa statement yoonesa as if government has got nothing to do with whatever happened. Now who is Attorney General? Is Attorney General the police? Okay, we hear the Attorney General wamebesa. So. This should just show you kuti nkhani sikuti ndi ya apolisi okha. In fact, kuti ndione bwino, kuti apolisiyo is just an executioner, ndamene angopanga execution something that was made somewhere. Inenso, Robert Edward, ndikufuna ndikhulupirire chimodzimodzi, chifukwa nkhani imeneja mukati muone kumaliziro, I mean, nkhani ija yochita kuone kuti nkhani iyi kukumangidwa uku si apolisiwa angokhala zokuti ndi nthambi imene inene kuti igwire ntchitoyo, chifukwa kumaliziro mukati muone, I mean, in that decision, ndikufuna ndikhulupirire. Anakhala basi. Ndifana ndikuuze chonchi, kulokolo pana zimene tikuyankhula panosi, a DPP akuzimaombera manja zimene tikuyankhula panosi, azipani zotsutsa akumaombera manja, koma nawonso akazangowopa azapanga zomwezo, because whatever media kapena chilichonse chimene anthu amene amapanga before Tonse Alliance being in power, these were their friends. No, awo analowa boma, awo ayamba iziyo. Okay, so this is the country imene anthu andale, I think, pena pake amazaganiza kuti, "No, we can use these people." Okay, we can toss them left and right. God is taking. We have seen in this country anthu akumadzimva ngati kuti iwowo anafikapo, iwowo ndiwowo. Tinali ndi anthu kunoti okamaona akamayenda matukutuku ake kuti, "Ah, koma awa ni ma untouchables." Tinali ndi anthu mdziko muno amene amatha kutenga galimoto la boma kukweza anthu achipani, kwasiya anthu kusonkhano. We had people with those powers in this country. Tinali ndi anthu mdziko muno amene munthu amatha kuyenda, galimoto lake atangoyima kuti ana ajaji, komanso wapolisi mmalo mwa kuchita chonchi amapatsanso awacha. Pano kama pano kulibe kodi lako chimene chikukumalizani kuti you could be here somewhere. I know kuti politically anamaganiza, because I heard this from leader of the house, akuti akuona kuti iwo akhala mboma zaka 30. So I think ndi zimene amakambirana uko. Itankula za 2064. So I think amene akakhala amakambirana alamona za Kuonera pano pa Rainbow, ndikatsukuluza kupumira pang'ono, tibweranso. Nambalala atengesana mama. Ife kwathu ndikuonera. Apirana kuba ayamba kuundula mama. Limbikani muyaluke. Kilala chuma mukatulana bale. Ife sitikuleletsani. Nthawi imene chilungamo chidziyenda se ngati madzi yafika. Kutsukuluza, tikati kutsukuluza ndiye kuti ena anachapa. Ndiye kuti tichotse thovu ndi azinzace, sopo osalira mmeneko. Ndiye kutsukuluza. Kufotokoza mosapsatira, mosabisa mawu, mosatenga mbali, mosaopanso. Kuswakuswa. Kunena chilungamo kuti Amalawi azitha kumaona kuti dziko lawo likuyenda mwanthu bwanji. Kuchapa chapani, koma ife tidzitsukuluza ndi kuyanika poyera. 9 o'clock tsiku lililonse kuyambira Lolemba mpaka Lachisanu. Katsukuluza pa Rainbow Television pokha basi. Nambalala atengesana mama. Ife kwathu ndikuonera. Apirana kuba ayamba kuundula mama. Limbikani muyaluke. Kilala chuma mukatulana bale. Program yakatsukuluza, ine Kenford Ndima, ndili ndi mzanga Robert Edward. Ndiye mafuna ndikuchuleni. Mama, ndaso mafoni machule. Awaja. Sina chizungu, sina chule. Ma first name okhaokha. Chabwino, Robert. Aphungu amaliza mkumano wawo 9 weeks, kumeneko avomereza ndondomeko ya chuma ya 2.8 trillion kwacha. Koma kunali zambiri kumeneko, taona drama ya DPP kumeneko, ana Malomba komanso anamkumwa, taonanso kujomba, kunali tambasalo jomba. Ukuipanga review motani parliament? Ndimafuna kuti ningobwera pa speech imene anayankhula leader of opposition, aunda Nankhumwa, akuti kukumana kumene anthu akhala kukumana kunyumba pano for these 9 weeks ndikuthetsa budget. 2.84 trillion Malawi kwacha. Inde. Kodi tikamadzabweranso mnyumba ya malamulo, kulowaso titalowa, nde tikudutsitsanso budget ina ya 2023 2024, are we sure kuti tizanena zoti, oh, nthawi ija mavuto akali apa, pano zinthu zasintha, Amalawi moyo kufewa? Because we have been passing budgets, komano implementation ndimene mavuta zimakhala ma 0 pa 10. If you look or if you check miyoyo ya Malawi mmene nalili mbuyomu ndi pano, you see kuti mbuyomu penakake pena zinthu zimayenda bwino, okay? Inde. We are talking about high cost of living, zinthu zidasintha. I like mmene anayankhulira the vice president kuti zinthu zikakwera, it's either zinthu zija muzitsitse olo mukweze moyo wa Malawi kuti azikafikira zinthu zokwera zinthu. Now if you check zimene zimachitika kunyumba Okay. in terms of opposition. Komano Robert Edward, wayamba bwino usadabwere kwinawo. If you ask me, pamakhala mtambasale kwa adindo athu ena akamazikhala ngati sakudziwa. Ine mpaja timazapanga phrase yokuti andala ku Malawi ndadyera ndi chabe mitima, ndija lokuti akamuona nzawo akuyendera chinjale chopuma, ma benefits aja amenewo, amadzamenya plan, ineyo ndingachite chani next year? Ndikalowa momo. Ndamapha plan, amapanga convince anthu Kulonjani. domole awa sakudziwa chimene akupanga, amakalowa. Okay, ndikupatsa example yabwino. Zimene zikuchitika ku ESCOM, mwamvapo boma in one way or the other, or even ku energy, akuyankhula kuti ukuku mtambasala amene tikutana naye? Okay. Chifukwa chani ndikuyankhula izizi? Okay. The minister yesterday, the minister of energy na Bosco Kazako aleta msonkhano wake. And then Bosco Kazako on another government versus the press, chifukwa choti ndinafunsa funso kuti izi za free water connections tiliso ndi nkhani ya magetsi uku, anthu amapitizana mauto kuti ngati mukufuna ndikugulireni, muligulire mamariro, zinthu zotero. Amangamba zoti iyayitu izi timuzikambawo za ESCOM za magetsi, zinthu zina zotero, sizotanthauza kuti zinthu zasokonekera boma lathuli ya, zotanthauza kuti boma lathuli ndilimene. As you can see, these people akamaona zinthu zija amaona kuti, oh, kodi chinthu kuti njaka sizaife. Nde pamene ndikubwera kuti look at this. We are talking about 60 billion kwacha being lost ku ESCOM. The agency this matter needs 60 billion kwacha. Sindalama. Kupeza zokuti machitidwe ako mayembekeza kuti by now kupeza ACB yalowa kumene kucha, ena ati awayimitsa pano, koma iyayi, tikufufuza, anthu apereka mafaini, kulibepo amene akuyika zokuti ndalama uku zinalowa chamwaka. Which brings us kuja kuti 30%, and I like to believe it's more than 30% of the national budget resources are drained. Okay, this is what I wanted to say. Panopa ngati ESCOM yo, ngati ESCOM yo ili ndi imatha kupanga follow ka trail kuti wakuti ndamene akugwiritsa ntchito mayunits mosakhala bwino, wakuti ndamene ana amaba mayunits, wakuti amaba mayunits. If you go and ask them, "How did you get this?" Mesa they'll be mentioning names. Wakuti wa ESCOM ngona bana ntenezi. Why don't arrest? In fact, panopo timene tione ku ESCOM kuti anthu kwirikiti ayimitsidwa ntchito. Koma no, you can't see that happening. Chifukwa chifukwa ndikunena zokuti there is a lot of, ndinanena kumbuyo muno kuti there is a lot of pretense, timachita pretend kwambiri, and we talk a lot about corruption, but we do almost zero. Chifukwa if we are very committed to saving, safeguarding public resources, this is one incident yokuti tionetse kuti tilidi very serious. Okay, do you know kuti malo ngati ku ESCOM, Komanso. if you ask some Malawians, they will tell you, "Ah, kodi muli imene ndi corruption?" Here in the language, so it will tell you kuti palibe chimene tikupanga, chifukwa taone foko kwina, I would like to believe kuti it's a syndicate, and tikachipita kumakwina maparastatal kwina, ma syndicate ndipwirikiti. Koma what are we saying? We are creating the rubble, fixing an old I mean a broken system, really? Okay, that's why I'm not surprised. Sindimadabwa ndikaona. A Gospel Kazako akamatenga nthawi yayitali kuti alankhule because ali ndi chintchito chochita public relations, chobisa zinthu zina kwasi kapena zinthu zimene zili zola kuti zipe munthu ntchito yake ndi imeneyo. So he will spend nthawi kulankhula just to make sure kuti anthu fungo lolukhala ili. Ne Robert Edwards. Now we are saying kuti zindalama zonsezi zikalowa mu system iyi imene kunja kuno zina zikungotumphuka zokha, ndi zikatumphuka ulefe zimene tikuona zikupereka mantha. So kumembekezera kuti ndalama zimenezi will translate into action yokomera Malawi. So if you check mkumano wa kunyumba pamo, sikulinkhaniza amakhazi kuti sakuzidziwa, amazikambirana. In fact, ma unrecorded kapena ma unofficial comments of members of parliament akamakhala zoti akupanga namuka amazichula. In fact, zimene tichakumbutse atonse, chifukwa atonsewa ndikukumbukira ngati lomwe vice president achilima nthawi imene chakatuka amatha kunena kuti ku EGENCO uko anthu aba mafuta 4 million liters kubwera poyera, ife zimene zizatha anthu kutsatira upeza tipija inali yoona. Ndimaona ngati izizi pa nthawi yanoyi timanenazo kuti tikhale tinaziwala. No. Zina. To do with fixing the broken system, ndikani wakuti ife tinauma kwambiri ku opposition iku, anzathu mwafe wako wa PPP mwadya, tasutani kaye, mavala masuti, tasutani kaye, ifenso tikaole tikadye, because now kudyeka kuja kunamachitika kumakano another strategy yopangisa kuti kudya mpera kudya kuja kuoneka ngati is the second leadership, you see, basi. Nafenso kombingo. Yeah. So that's what happens. So had it been kuti imakhala real servant leadership kapena kupanga kuti kufuna kuti Within system ija 2 years panopo tinakamaona kuti efficiency in government, in civil service ikuoneka. Muna kukumbutsana komaliza pakhali ngati kutoseka, there will be no time when tidzakhale pa dziko lapansi pano nkumakhala ndi moyo opanda mavuto, opanda zimacyclone tikunenezerani, opanda matenda, opanda No, ineyo ndikumatha kuona zokuti 2025 iyo ngamadzati campaign nde nyimbo yake mudzabwere ndiyomati chani? Mtsogoleri, kwali kampeni tu, kampeni amene ajononga kamsasaida mandege kaya kugwagwagwagwa mapush-ups nebanali maliro mundewaenda. Sinemwaenda matumba nemanyamula, koma zizungu zalankhulidwa. Koma on the ground we are saying nothing, chifukwa ngati panopo mukumati 1 million jobs jakayambi wokanga wothunya galimoto wayipeza ntameneyi, mukundiuza kuti munthu amene mukadzamuza kuti napo tinakupatsani of 1 million jobs takupatsani, zizatha bwanji? To our dear and able Minister of Labor, just ine ndikofana kumbutse kuti kunoko kaja mudayankhula kaja kumsonkhano wanu wanzani ka kolewa kalolumachita ngati kolewa yankhula kasuka. I'm telling you, anthu asakazungusana mmaa wakusekereza uzanakomera pa aya mukuyamba breezy. And when that time come, just know kuti anyamata palembo pakasuluza, they won't meet. I'm telling nganobatulutsira Dr. Zao Chilima zimene akakula kuti panopereza lemetuzaukanakuza vanhu mafoo ya transport pompo anowakusa zwe. So brace for tougher times ahead if you not ready. Tingomaliza ndi lonjezo la free water connection, ndakuti for domestic customers. Okay. Lonjezo matisha. You know what I was going? Kusokana watu akali. Zinthu zinafika titaona statement ya Lachinayi last week. Atatulutsa anduna ona kamaga. Koma pali zina zotifotokoza. Akuluakulu, kutengera zimene akuluakulu wazikoli ayamba mawa, koma tifuna tifotokoze zina zake ne zinthu zoti zazifotokoza lachiwiri sabata ya mawa ine nali male zayambika kenaka lachiwiri aulira lero zipanga lachitatu ine Chabwino, tidikira. Ndiye kukafika akuyamba kufotokoza, alaya kufotokoza kuti ya sikuti ndaliyese amalawi tikambe pano free water connection yayambika mdziko muno, koma Kumikiza madzi mwaulere. Sidzaliyese. Ayi, already ni makomo moka number one. Yeah, pamene popo. Yeah, make sense. Pa makomo. Ya tamanikaye kodi mukufuna kutidula bwanji? Yeah, tapitiriza. Sikuti ndipita yese kuti bora yoti tizilumikiza magetsi ya pamene madzi mwaulere, aa, ndi yekhayo amene akulumikiza madziwo komano azigwiritsa ntchito pa nyumba. Ngati ukufuna kuti ufuna ukayike pa shop, pa grocery kaya pa shopping mall, uzilipira. That's the first thing. Chachiwiri ndi chakuti muzilumikizidwa chimene kuti dinya kwambiri. Anthu amene azilumikizidwa madziwo mwaulere azikhala okhawo amene ali 24 meters. Ngati kuti 25 meters, my friend, Kwinako kuli makosi. Mukayeza ma 1 meters okwana 24 kuchokera pa service station ya water board iliyonse muzipangidwa ulere, koma mukangopitirira. Now the question is, koma anthu awo pena pali mafuna madoda anthu, okay, aka mboma akangawa kwamaseweresa miyoyo ya Malawi, chifukwa if I remember very well, mdziko muno taimakani kuti anthu pano amatha kuyenda ma kilometers, osati ma meters, kuti akapeze madzi abwino. Koma madzi kukamba situ abwinowa anakayendera kilomita, situ ndi madzi apampopi amene tukamba, ndi mijigo iyi. Now think about how many kilometers munthu amayenda kuti akapeze madzi out of. We have in this country anthu amakhala kutali ndi mapaipi out of, koma anthuwo ndamalawi amanga manyumba, they want to be connected water for free and that will not happen. Now Nthawi yathu yatha kwambiri. Inde. Komaliza. In this country tinali ndi lonjezo la AIP, our office ya sanitation and water. So please, I think this is it's a challenge to us as Malawians now. Mkulwana kutsanzikaso. Apata nthawi yathu yatha kwambiri. Koma Amalawi. Tatsukuluza program imene muonera pano pa Rainbow Television. Pitirani kuonera maprogramu ena. Ine Nkemford.